Kipa um e na. Hichan a Pa Saiboi. Ama in hichan a nute Bungpi gamsunga Saibol post a nute gimna ahin hetna. It lou hela nute cholna ho, genthei thohna ho. Max Seiboi, chule aloipa Tony Sangboi, kajana sangpen kahin pe. Tuchung napanlahna hon ahin, keiho dingin jong hinkho a sumil theilou thil khat jong hung hitan. He, Lendou teni, mi chom kihop banga hi, ne ne mai kihop u, ini aso kai diu, ana lou lou, avangse jenge. Chang lha, chang lou lou, nangma ne thei chu nan ne diu jenge, upai me. Achang lou ang kihe ding na, thil nei to pi thei. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha, tuni nilhah pha na hi Pu Max Seiboi Official channel hin ve jouse. Amasapen in Max Seiboi and team in kajanau salam kahin bol uve. Nadam cheh diu katahsan in tukah lah thu le la, sah le lhanga, eiho inam sung u ti taute, igam sung u boina ho jat chom chom ho ina jah diu katahsan in, adeh a Saibol lam, Kangpokpi District lam hi aboi aboi jeng ahitan na, kasei khel lou le Kangpokpi District ham, Ukhrul District ham hong kahe chen jep pon, ipi lou le Saibol teng taute na. Alen aneo in ina lunggim peh u, ina hetsau, Saibol lam hi. Hapta khat tabang hi boina chilha ahitan, Pathen lungsetna jal in vang, tuchan in koima chu athi amang chu um naipouvin, ahivangin a serious tahtah nute ho ina mu uvin na, ipuna mama jeng uvin hapta masa Christmas to New Year kikah ho deh deh a chu, mitlhi kitheh a, Christmas mang, ahilou le, mitlhi doh puma, kumthah mang, kumthah galdot mi tamtah i um in inam sung uva hin sah le lhanga, sim le mal a um, sopi deitah te ho, mun chom chom a hon, ivet jou lou jeh u, igenthei, inam genthei dan ho, ponatna jal in, cheng khat cheng ni, ahilou le, inei kham kham ina toh khom uvin, hiti chun amun langa, Saibol langa, gache thei hong iche uvin, amun langa, phatecha panlah a, sun le jan don lou a, imu khop talou, ahilou le, an ne man lou khop khop ma. Hitia chu sepai ho toh kinoto mi tamtah jong um in na. Chuchu alou thei lou ahin, sopite hon ihet diu a kadei chu, tukah lah a alou thei lou a, kai le don, sum le pai don hi atam mama jeng in, ahethem lou ang tamtah na um diu ahin, WhatsApp chung chun jong alak alak idong doh tauvin, kipa um mama jeng in, koi danga ding ahipon, eiho manchah ding mama ahin, Saibol nute ho hapan dan dan hi asei ji umlou ahi. Tuchunga amaho panlah jal a hi, channel khat na hi mipi tamtah hi hung kitilkhou kit, hung kitilmeh kit ding ahi ti pa jong hi katahsan in, media chom chom, lou le sah le lhanga ahao avai umlou a, anei kham kham toh tamtah jong imu uvin, chulang hu ve lou chun aji achao, iti sei ding ham, don man talou, inlum, songlum a bu le me kihon man talou, ahilou le, iti sei ding ham, ponat val jeh a, in a khosung um talou a, amun lang gadel a, gageh a, nute gapanpi a, hitia kho, lungthim gaseng mi tamtah imu uvin, kipa um lheh jeng in, CSO lamkai len tahtah ho ahin, chule gamsunga kineppi um tahtah, pasal hangsan, numei, nupi hangsan, nungah hangsan tamtah imu uvin na. Hiti chun Pathen in Kuki chate hi hin puipui uvin, kum 2025 igalkai tauvin. Tukum hi imakho uva ipi hung lhung ding ham, ipi ti diu ham ti pa hi ihepouvin, hia tua kum bol hina laiyin na. Hiche thu beh suthip go tin hapan pang khom ahi tin inei go it chalu helin. Avelou chun inu bang chu amit lang chu ipi ti ding ham kihe nailou hin tua amit chu Pathen thu thu in koi tau tin. Hitabang a chu genthei hahsa tah a eibolnau hi vannoi leiset a min eihetpeh diu hi dei um mama jengin media langa pang ho jong phaten pan hung lauvin lang. Sum le pai hol hon jong phaten hol u hitin, hiti chun amuna galsat ho ti tau tin na. Gam le nam khonung ding gelna a pan la ho jouse jong masapen ijanau salam ipe kit uvin, ache nom a, agache theilou vang tamtah i um kit uvin na, hiche langa dia songpi Lamka langa um ho koima hi amun gadel thei jong akium behseh pon, hijeh chun inei khamkham itoh khom uvin, nute uva dingin, nute uva ding seh seh hilou, achat le, achol le ho, akhovah ho, nungah gollhang ho ading tamtah idan dan jong ngai ahin. Kipa aum behseh jengin, sah le lhang sim le mal a um ho, adia tuni kho hin, isumpi ho thu ana kijap jap in na, WhatsApp chung chon in nang, lamkai hon nang adong khom uvin. Ipi le hitabang a hi ipan khom jing popo le ilungtup hi imolso taitai diu hi ti pa chu eima tahsanna ahin. Tuni kho hin keiho Max Seiboi le a team hon nang jo khamkham in Israel a um boss pu, Pu Max Seiboi hin Ahin ve in ve leu chun ningkum a ka thilbol ho vang chu ki show off na gel jong nam mai thei chu ahin, i nampiu genthei tah hinkho i man u gal i kap ma a vet jou lou jeh in bong jong ana choh in, chule Songpi Lamka langa volunteer ho jat ham khat kana panpi uvin, Kangpokpi jong kana kalsong uvin, Leimakhong lhang jong kana kalsong uvin. Hiti chun keiho team ho jong hin panpina kham kham in ijat ka jo chan uvin, neocha cha kahin panpi tou peh uvin ahile, tuni jong hin Pathen lungsetna jal in dangka 10000 in Pu Max Seiboi le a team hon kana panpi thei kit uvin, amun langa ho toh kijamat tua hitia chu keiho ga kalsong ding hile veng asang sang ga sen sanga chu amun langa ho toh ka kihetto uvin, ka jo kham kham uvin kana panpi uvin, hichong hi Pathen jal ahin, Pathen damna eipeh jal u ahin, Pu Max Seiboi le insung mi teng Pathen phatthei boh hen lang, chule a member chan khompi keiho kahiuvin, chule keiho kiti le amel sena sopite ho iga vet diuva kadei chu, ve leu hen, 500 kahipoi, 1000 kahipoi, 100 kahipoi, 1000 kahipoi, ipan khom sau sau leu, mi amun langa um ho nom asah chom diu katahsan in na. Hiti chun tu chunga sum le pai toh ho chu igunchu mama jeng uve. Atam alhom kahipoi, koi a ding ahipoi, eiho nam sung man di mama ahin na, sung sel le hon pan khom jing ute ti pa chu kahin phondoh ahi. Amun langa gunchu tah gam le nam ngailutna jal a pang jing ho Pathen in umpiu hen lang. Lolhin kahseuvin, chol louvin kachol tai, kanang tai, kalel tai, kagim tai tilouva, phatecha Pathen song puma pan ilah diuvin kahung tauve. Keiho Max Seiboi le team ho jong hin tukum sunga ningkuma kathilbol bang uva chu, hoilang koi boi em, hoilang koi vaicha em, hoilang lhasam em ti pa chu kahin vet jing diu, kajo chan uva panpina kahin peh jing diu ti pa jong kakitep nau ahi. Tambang kapeh jou pouvin, kapeh thei kham kham chu nampi a ding hitai o. Kakipah uve, hichan chu tahen, Pu Max Seiboi thakhel a keima kahung houlimna hin kasei khel man nei ngaidam uvin o sopite ho, tuhin amun langa video chomkhat ga veu ta o. Amasapen in Max Seiboi, chule aloipa Tony Sangboi, kajana sangpen kahin pe. Tuchung napan lahna hun ahin, keiho dingin jong hinkho a sumil theilou thil khat chu hung hitan, chule alhang condition dan hi nahet nom ding katahsan in. Tua kadinna hi le Simol ahin, Simol a pat a hi 1 ahilou le half kilometer iche le Saibol chu hung hi pai tan. Hiche tuchung boina a hi, lhang a hi nute ho, chule defense ahin, chule lhang CSO lamkai ho jouse kithoa pan kila a, chule hiche panpina hung kithum in, hiche jong hi non pan nahin lah uva, nute hihen lang, chule akisukha hijongle kithopina dinga, hiche pan nahin lahna chung uva hin, alhang CSO jousen nachunga kipa thu kahin seiyin, chule mabana jong hitobanga pan ilah nau hin, tua hi apanna hilouva, khonung chan geiya dinga ikithokhom nau le ikingailut nau hijing tahen ti chu chomcha keiman kahin sei hin, chule keima kahile KSO a Finance Secretary kahin, tutua boina chung boina a hi keiman ijakai sum le pai hihen lang, chule account lang hijongle katoh a chu, nang le naloi ho chunga kipa thu kahin sei e, chan chu hitan. Le sopite, tuni January date 3 nilhah jong kipa thu seina khat KWU Bungpi nute a konin ana nei u hite. Namin sei masa, amasan namin le na post in sei masa u hen o. Kei hile kamin Thingboi ahin. Tutua hi Bungpi gamkai sunga hi KWU Finance katoh ahi. Chutah le. Chukijah toh ba le, Israel a umpa Max Seiboi in kipa thilpeh ahilou le dangka sum 10000 ahin toh e tin. Hiche chunga hi teman kipa thu themkhat ipi nasei nom am na, hen o, Thingboi. Hin sei o. Kipa um e na. Hichan a Pa Seiboi, Max nati lou ham. Ama in hichan a nute Bungpi gamsunga Saibol post a nute gimna ahin hetna. Itlou hela nute cholna ho, genthei thohna ho, atahsa tah in hung hih jongle, amu teitei ding ahin na, tulai a phone khang ahin, chutah le video ho amu ding ahin, chuho pohnatna jal a, gamsung nute, hilai mun a, gamsung nute seh jong hipon duty po hi na. Mi tampi ajeh na vei a nute igel khoh jouse jong jan le ihung toupi uvin, ihung poh uvin, nam ngailutna jal in, hiche ho gel khohna jal a ama in jong itlou hela sum le pai te ho, nute achol ho, anang ho neh dinga sum le pai ahin thot jeh in, Bungpi area nute thalheng in keima Nu Lhingboi Finance in kipa thu kahin sei e.